Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahlil bayani wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wahdina wa waffiqna ila siratikal mustaqim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil 'azim. Al-Azizil Alim adada kulli harfin kutiba aw yuktabu abadal abidin wa daharat dahirin. Radiyallahu anna wa ankum wa an jami'il mu'minina wal mu'minat. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. Yang ulun hormati dan ulun yang muliakan para tuan guru, alim ulama, wabil khusus ayahanda Kiai Haji Adnan Nawawi. Mudah-mudahan beliau dipanjangkan umur beliau, disehatkan jasad beliau, dan Allah kabulkan segala hajat beliau, baik itu hajat dunia apalagi hajat di akhirat, dan mudah-mudahan kita semua mendapatkan keberkahan dari beliau. Amin Allahumma amin. Dan yang ulun hormati pula bapak-bapak hadirin wal hadirah rahimakumullah. Pertama-tama marilah kita bersama-sama memanjatkan puji dan syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada malam hari ini melimpahkan kepada kita semua taufik hidayah serta inayah, sehingga kita kembali dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini. Besar pengharapan kita kepada Allah, mudah-mudahan perkumpulan kita pada malam hari ini, silaturahim kita pada malam hari ini menyebabkan Allah Subhanahu wa taala mengampuni segala dosa-dosa kita dan dosa-dosa kedua orang tua kita, guru-guru kita, serta jiran tetangga kita. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengaruniakan kepada kita semua ilmu yang bermanfaat, yang dapat kita amalkan dalam kehidupan sehari-hari, sehingga nantinya ketika kita hidup di dunia, apakan lagi kita semua pasti akan menuju negeri akhirat, mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memasukkan kita semua ke dalam syurganya bighairi hisab. Amin Allahumma amin. Salawat dan salam mari selalu kita haturkan kepada junjungan kita, yaitu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beserta sahabat beliau dan kerabat beliau serta pengikut-pengikut beliau dari dahulu sampai yang akan datang. Bapak-bapak hadirin wal hadirah rahimakumullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau pernah memberikan wasiat atau nasihat kepada Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Umumnya untuk kita sebagai umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, tamanna Jibrilu ayyakuna min bani Adama li sab'i khisalin. Tahulah ujar Nabi wahai Ali, sesungguhnya malaikat Jibril itu mencita-cita atau memohon kepada Allah agar dijadikan sebagai anak cucu Adam, wabil khusus adalah umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kada gagampangan kita nih dijadikan oleh Allah sebagai umat Rasulullah, mendapatkan menjadi umat daripada anak cucu Adamnya sudah dihirii oleh malaikat Jibril. Apalagi ini kita berataan kada pernah meminta kepada Allah supaya dijadikan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi Musa
mendengar keutamaan dan keistimewaan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, meminta kepada Allah agar pangkat kenabian dan pangkat kerasulan ini dicopot aja ujian Nabi Musa. Gantiannya dijadikan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetapi Allah menjawab, oh kada bisa. Kenapa? Karena Allah sudah memilih bahwasanya Nabi Musa itu menjadi nabi dan rasulnya Allah subhanahu wa ta'ala. Lalu Nabi Isa pun tetap meminta juga kepada Allah agar dijadikan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya dikabulkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala ketika Nabi Isa hendak disalib oleh orang-orang kafir. Maka pada ketika itu Allah mengangkat daripada Nabi Isa naik ke atas langit, yang mana nantinya di akhir zaman Nabi Isa ini tugasnya adalah untuk membunuh Dajjal. Lalu kita karena sudah mengetahui bahwasanya kita ini mendapatkan atau menjadi hirian daripada malaikat Jibril, tentunya alangkah bagusnya kita mengetahui apa-apa poin-poin yang maulah malaikat Jibril ini mau menjadi anak cucu Adam, wabil khusus kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama adalah as-salawatul khamsu ma'al imami. Yang pertama gawian kita yang maulah malaikat Jibril ini bahiri lawan di kita adalah ketika kita itu melangkahkan kaki menuju kepada tempat dan melaksanakan sembahyang secara berjamaah. Mungkin sebahagian dari pian-pian pernah mendengar ulun menceritakan masalah hadis ini. Kita pingkuti daripada perkataan ulama, hayatul ilmi bil mutala'ati wal mudakarati. Hidupnya ilmu dengan sebab dimutala'ahi atau diulang-ulang dan diingat-ingat kembali agar ilmu tersebut berikit di dalam hati kita. Wa hayatul qalbi bil mau'izatil hasanati wa akhlaqil mahmudati. Dan hidupnya hati kita ini penyebabnya adalah yang pertama senang mendengari nasihat-nasihat agama. Siapapun yang menyampaikan, apabila itu baik, yang mana sesuai dengan anjuran agama, maka kita patuh dan inggih ketika kita mendengar nasihat tersebut. Baik itu nang menyampaikan nang tuha ataupun nang ano. Sebagaimana di dalam manakib Syekh Seman Al-Madani ketika Sidin masih halus, memberikan nasihat kepada orang tua beliau. Apa ujar Syekh Seman Al-Madani? Wahai orang tuaku, tiadalah suka Tuhan kita kepada orang-orang yang bersenang-senang atau melebihi atau melanggar daripada syariat agama. Tersinggungkah kuitan? Kada, malahan bangga. Jadi hidupnya hati kita ini yang pertama disebabkan oleh senang mendengari nasihat-nasihat agama, kemudian kita aplikasikan dalam kehidupan hari-hari dengan memakai akhlak-akhlak yang dipuji oleh syariat agama. Jadi yang pertama yang maulah malaikat Jibril ini mencita-cita supaya menjadi anak cucu Adam, khususnya menjadi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah apabila kita melaksanakan sembahyang secara berjamaah. Dan sembahyang berjamaah ini adalah sunnah daripada segala sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kada diberikan kepada umat-umat terdahulu.
Khusus untuk Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta umatnya sangat-sangat dianjurkan untuk melaksanakan sembahyang fardu itu dilaksanakan secara berjamaah. Terserah hendak di masjid silahkan, hendak di musholla monggo, hendak di surau ya ora popo, ya kan? Yang penting kita melaksanakan sembahyang ini jangan sampai kada berjamaah. Nang paling bagus tuh kelima-limanya Bang. Biasanya ada Bang dalam hati guru bolehlah 3 aja tuh penawaran kita biasanya. Ya kan? Minimal 3 waktu barang. Maghrib, isya lawan subuh. Ya kamun kada kawa kelima-limanya. Mun kawa kelima-limanya tuh kukut darau ngarannya. Ya kah? Jadi munnya kita kawahan memilih, ya kah mun hakon memilih maghrib, isya lawan subuh tadi. Mun aun menganjurkan kalima liwa waktunya pang sembahyang berjamaah. Kalau masalah kelebihan sembahyang berjamaah ulun yakin lawan pian berataan. Ya kah pian pasti sudah hafal dan mengamalkan dan sudah mendapatkan intisari daripada sembahyang berjamaah itu. Yang pertama, iyakah la yusibu faqrun fid dunya, hidup di dunia selalu merasa cukup. Yang kedua, iyakah yarfa'u adabal qabri, Allah angkat iyakah huru hara di dalam kubur. Wa yamurru 'ala sirati kal barqil khatib, menyeberangi jembatan siratal mustaqim seperti kilat yang menyambar. Iyakah wa yu'ta kitabahu biyamini, Allah unjuk catatan amal kita di tangan sebelah kanan. Yang kelima, wa yudkhilul jannata bighairi hisab, masuk ke surga tanpa hisab. Kadada alasan lawan di kita itu, yakah kada melaksanakan sembahyang. Yakah banyak daripada kita kakawanan kita yang sudah bulikan. Yakah anda pulang sidin itu sembahyang tapi kada kawa. Kita mumpung masih ada kesempatan dan ada umur, ya kan, kita jadi akan sembahyang kita hari ini adalah sembahyang yang terbaik yang kita sembah akan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya kan? Itu nang pertama nang maula malaikat Jibril itu bahiri lawan di kita. Yang kedua adalah wa mujalasatul ulama, senang hati mendengari nasihat-nasihat agama. Senang hati sakadudukan lawan tuan guru. Bukan duduk di higa sidin kada. Arti mujalasatul ulama di sini adalah senang mendengari nasihat-nasihat daripada ulama. Ketika kita itu menuntut ilmu agama, yang perlu kita perhatikan cuman satu, yaitu niat mulai rumah yang perlu kita jaga. Jangan sampai ketika kita itu menuntut ilmu agama, tetapi hati kita ini niatnya belum diperbaiki. Apabila kita itu duduk di majelis ulama, mendengari nasihat-nasihat agama, boleh jadi nasihat tersebut pas mengena lawan di kita, pas gawiannya nang disalahkan lawan sidin. Apabila niat kita itu salah, maka kita beranggapan bahwa guru tersebut menyinggung sorong tuh jar. Nah, ini niatnya salah tadi. Tapi apabila umpamanya niatnya sudah mulai rumah menjunjung perintah Allah, yang kedua mengambil warisan daripada Rasulullah, ya kah? Yang ketiga menghilang akan jahil masalah agama, yang keempat memperkuat agama, yang kelima mengumpati niat-niat orang soleh. Bagaimanapun guru tersebut menyampaikan, bagaimanapun habaib itu menyampaikan masalah nasihat agama, itu menjadi batu loncatan agar menjadi insan yang lebih baik di kemudian hari.
Amun bahasa kita, kalau bahasa ya kah orang belajar sifat 20, guru itu kada kawa sidin ucap atau bepandir, karena ya kah di situ sudah nampak kudrat dan iradat Tuhan. Ya kah melalui muntung si guru tadi Allah hendak menagur lawan di kita. Apabila kita belum belajar sifat 20, maka kita memandang guru tersebut nang bepandir. Tapi apabila orang itu sudah belajar sifat 20, khususnya sifat kudrat dan iradat, guru itu kada kawa bepandir lamun kada diidini lawan Tuhan. Jadi melalui muntung guru tersebut Allah hendak menagur supaya kita ini tambah baik ketika hendak bulik ke hadrat Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau misalnya kita mengetahui hal sedemikian itu, maka seharusnya lalu kita sadar ya kah bahwa gawianku salah pang ini nah, ya kah. Lalu karena sadar bahwa melalui wasilah guru tersebut kita menjadi tambah baik, maka sebagusnya dan selayaknya kalau misalnya kita tuh ada rezeki, unjuki sidin duit, unjuki sidin apapun yang kita ya miliki. Kenapa? Karena melalui sidin kita semakin hari tambah semakin baik. Jangan misalnya bila sidin menyampaikan sesuatu pas kena lawan di kita, lalu ujar kita guru tuh ya kah menyinggung seorang, lalu kita memikirkan di mana sidin maandak sandal kubuang kayak nane, ya kah, memang perlu kita jauhkan dari yang pikiran kita tadi supaya kita ini tambah baik tadi. Tetapi di akhir zaman ya kah sudah Nabi wanti-wanti lawan di kita. Sayati zamanun ala ummati yafirruna minal ulama. Aina hujan Nabi. Kada lawas lagi umatku ini nanti kada tapi mau lagi berkumpul-kumpul lawan ulama. Kenapa niatnya tadi bang kada dibujuri tadi? Kalau sudah umpamanya umat ini sudah berjauh daripada nasihat-nasihat ulama, fayabatalahiyahumullahu bitalatati baliyatin. Maka Allah akan menimpakan kepada orang tersebut dengan 3 bala. Yang pertama, Allah angkat keberkahan di dalam rezekinya. Bingung menggunakan harta sing banyakan ini supaya bermanfaat untuk diri baik di dunia ataupun di akhirah, bingung. Kenapa? Ilmunya nang kadada. Menyumbang juga tetapi umpatan lawan orang. Apakah ini maulah keberkahan di dalam harta kita ataukah kada? Kenapa? Ilmunya nang kadada. Yang kedua, ketika orang itu berjauh daripada majelis ulama, tapi alhamdulillah kita di Banjarbaru ini bahambur majelis ulama, majelis ilmu agama. Baik itu nang imbah subuhnya, ya kah imbah asarnya, maghribnya, isyanya, full semingguan. Tinggal kitanya aja lagi memilih lawan memilah aja lagi. Tetapi ketika kita itu suruh sana ke majelis guru suruh sini majelis Habib ino, ya kah sabuting nang ulun pesankan lawan pian dan khususnya kepada ulun, jangan sampai kita itu hendak membanding-bandingkan. Ya kah, apalagi ada misalnya kubu A lawan kubu B. Ya kah, ujar kubu A, guru ikam tuh kadada seujungnya ilmunya daripada guru kok ngoma. Ya kah baadu, ya kah ilmu Tuhan nak diadunya, ya kah kada usah misalnya kita baik, ya kah kita nyaman duduk di majelis tersebut, kita ambil, ya kah kada usah kita menyambati majelis nang mana kah. Selama majelis tersebut ya kah sesuai dengan ajaran ahli sunnah wal jamaah. Kalau di luar daripada itu kita wajar berucap atau melaporkan bahwasanya nih
ada majelis nang menyimpang ya ka umpama tadi ya ka perlu disuruh kita itu sering-sering mendengari nasihat agama. Apalagi wayah ini di medsos banyak aja juga ya kak, kayak Ustadz Abdul Somad ada ya kak, nang kayak Ayah Guru Bakit Barabai ada ya kak, banyak ya kak channel-channelnya. Tadi tinggal kita aja lagi memilih lawan memilah. Mun orang dahulu bila mengaji ya kak masalah agama mendatangi ke rumah gurunya ya kak, lawas ya kak, ada nang misalnya nang kayak ulun misalnya sekolah ke Martapura ke Kampung Melayu kena bakandaraan kena kapak ya kapak kauman mendatangi, wah ininya nyaman tadi sudah. Yang kedua, ketika kita itu sudah berjauh daripada nasihat agama, maka yang kedua Allah akan mengutus kepada perkumpulan tersebut, Allah titipkan pemimpin yang mana pemimpin itu zalim melawan masyarakatnya. Ini sudah para ramilah ya kak, jadi kita ya kak bisa-bisa lagi mendengari nasihat-nasihat ulama nang kayak apa nang bagus mencari pemimpin tadi ya kak. Yang ketiga ini nang paling membahayakan wan kita ya kak, yaitu keluar daripada dunia kadang membawa iman. Na'udzubillahi min dzalik. Saking bahayanya tuh kita kada hakun baku kurik telinga atau mendengari nasihat agama. Jadi yang pertama yang maulah malaikat Jibril itu ya kabahiri lawan di kita adalah apabila kita itu melaksanakan sembahyang berjamaah. Mun kawa nang paling bagus tuh kalima-limanya. Mun kada kawa 3 waktu barang. Ya kan? Nang kedua wa mujalasatul ulama ya kan, senang hati mendengari nasihat-nasihat agama. Ya kan? Yang ketiga, ini penghabisan kita kerusah lawas-lawas karena ada kekanakan nang halus sudah mengantuknya. Kesian, ya kamun kita masih tahan menekakanakan kada lawas. Yang ketiga adalah yang maulah ya kan malaikat Jibril itu bahiri lawan di kita adalah wa'iyadatul maridi ya kan, senang menjanguk ding sanak kita seagama atau ding sanak kita di luar agama kita apabila inya garing ya kan, menjanguk apalagi nang kita janguk ini adalah keluarga kita ya kan. Pantas kita itu menjanguk lawan sidin. Tujuan kita menjanguk itu adalah menggembirakan lawan nang garing. Dan ketika kita itu melihati orang garing, jangan lawas-lawas. Nah ini nang perlu. Ya kah bila kita tuh datang ke wadah orang garing, ya kah jangan lawas-lawas takuni kayak apa kabar pian. Ujar sidin lumayan, doakan mudahan pian lakas sehat dan sebagainya ya kah, imbah itu pulih kayak lagi ada usah nang samplang beulah banyu macam-macam kalau lawasan baelang orang anak istirahat. Dan ketika ya kah kita itu baelang kepada orang nang garing, kita harus ya kah memberikan semangat lawan orang nang garing tersebut, jangan sebaliknya. Garing apa pian? Garing anu darah tinggi, nang kaya tetangga ulun semalam nang itu juga ada lawas meninggal, ya nah jangan, iya kah putus asa sidin kena anak ampeh, iya kah. Jadi itu tata caranya adab kita itu, iya kah ketika menjanguk orang garing, kada gagampangan orang nang menjanguk orang garing, iya kah didoakan oleh para malaikat sebanyak 70.000, iya kah baik itu tulaknya sampai buliknya didoakan. Tentunya didoakan di sini adalah dimintakan ampun oleh malaikat ya kan. Nah 3 ini dahulu ya kan, yang pertama pertemuan hari ini mun ulun sebutakan ketujuh-tujuhnya kala lawasan. Insya Allah selanjutnya kita akan bertemu di frekuensi lawan channel yang sama. Salah dan khilaf ulun mohon maaf.
Ini saja yang ulun sampaikan. Mudah-mudahan Allah kabulkan segala hajat kita, baik itu hajat kita di dunia apalagi hajat kita di akhirat, dimatikan dalam keadaan husnul khatimah, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mempermudah mulut kita yang penuh dosa ini bisa mengucapkan kalimat yang sangat mulia ketika kita sakaratul maut, yaitu kalimat la ilaha illallah sayyiduna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salah dan khilaf ulun mohon maaf. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.